ya. Irọ na di okọ. Wẹ vbe rre owa nẹ, emwa ni rre owa, ma vbe nẹ emwi na di nọ yere emwa na di rre kpa nẹ. Ẹo na. Ẹ ya kpa kẹ da dee. Ẹo, ẹghẹ I ya rre nene wẹ, I ma mu owa ẹvbo ladian. Ẹ ya rre. Ọ ye sa mọ sa. Ọ wẹ wa mu se. Ẹ wa ta. Wa ọni wa vbe gie mwẹ, wẹ na. Wa mu se, wa jẹ mwẹ. Ọ ya zẹ gie amẹ ọse wẹ sa. Ẹ wẹ ya rre. Ya vbe rre bọ na. A ni gbe wa rre na. Erriọ wa nọ. Ne uwẹ na ghi nọ, tọ wẹ a gua asosa ne erha ẹvbo otọ. Ẹ ti tuẹ nọ ta. Lare, ne uwẹ, uwa e ghi uwa kpe yan gọgọgọ. Ni wẹ tọmọ, ikpia, ọ wa je ne erha ya vbe osa na, igho ma gele rre. Wẹ vbe rre ye wa va mu unu soso egbe. Madam. That lady. Erha ma ye ọmọ ye asa. Ra, eternity ghi vbe tu eternity vbe owa wẹ. Egbe wa vbe guọ mwẹ. Mẹ mẹ ne uwa eva ye ọma ne uwa ye nẹ, te a wa gbe vbe owiẹ. Iwa vbe, iwa a gba le nian, wẹ a go ni fọn kọ nian. Ẹ ya gba le la ọwọ gbe asa. Ena gba ẹtuẹ na vbe owi mẹ. Na na gbe gbe soso unu na mẹ ku ẹvbo ba na, wa ẹ ya. La ime ghe wẹ. Ire, ire, ma ta ma ya go ni san. Ma ta ya tu tenant. Una mẹ winna na o. Later na wa rre na. Trash. Risọkẹ. Risọkẹ. Wa ni. Igho mwẹ mẹ. Ọkhọn de kpa nu mẹ, mẹ da ma rre evba ni igho mẹ. Igho na. Igho na ne uwẹ jọ na, igho ne uwẹ khuan, wa ya ẹre. Ẹ, wẹ ka vbọ vbe na vbe rriọ, sema sweater ya. Ẹ, ukpakpa, uwa nene, ighi ikpia, igho eguẹrriẹ mẹ. Igho mẹ. Ghẹ igho na, igho ne uwẹ khuan na, ne uwẹ wa ta na. Ẹ, te ma te khuan ye otọ. I work the money put for ground, but I ya invest. Igho wa ghi mẹ. Igho wa ne uwẹ a rhie ne imẹ sẹ nẹ ẹmwẹ vbe rria, ọ ya invest. Ghẹ, emwi mẹ rhie igho ni yi, a ladian mwẹ vbọ, ọ na so a ma ti. Igho mẹ, igho mẹ, igho wa mwẹ mẹ. Ya sẹ ni tugba, uzẹmwẹ ọghọkhua, uzẹmwẹ ne ẹmwẹ ọdọ. Ni sẹ ni tugba. Do a yan igho wa wẹ si na? Ọ wa mwẹ nọ. Ọ wa na wa bọ mwẹ na, wa na wa, wa na suẹn obọ. Igho mẹ gbẹ ma mẹ ti gbe unu ẹna, unu ẹna suẹ. Unu ọ suẹ. Jọ unu rre vbe na, u ma na rhie igho mẹ na wa na. Wa yo wa vbe. I don't even talk am. Ye wa je vbe rriọ. Ovbi mẹ ne imẹ igho ni ya invest yan, ọ na so a bi igho rre nẹ, this house na me go buy am. Ya do wa na wa yo si ama, to become my tenant. Ọwẹ, wẹ wa khama ẹvbo na wa kpa director ni yọ. Ọ wa fua egbe rere. Isọ ni fue ta lọdun. Kọ, Feti, I na do dekun ige na no dekun. Ne ọ gha rre opposite man ni. Egọde. Wa miẹn ige na. Wa miẹn ne imoto gha fi chu. Ẹ o, ne ti kpa ẹghẹ ne I ya kue nẹ. O ma miẹn nọ ba. Ma miẹn na miẹn ọmọ. Ọna wa ya fi chu. Oh, ah! Baba, ọna khin na, ọna khin na na, ah? Mo eri wa ye do tu, mo wa ye tua mẹ yan rẹn. Ọwẹ, you know why I come relax. Vbene uwẹ ye, you no get work? Uwẹ winna? Eh? Uwa kpa vbe owa, uwa la toto a dee. Uwa ta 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 ta. Iwinna gọti gha de unu uwa. Oya, mẹ gu ya ka owa na. Get out! Baba. La ọkọ, ya sẹ evba ni. Baba, ma like igbe vbe nian na na. Ọ si wa vbe do tuọ, wa vbe. Ọzuọla mẹ ni gha na ya je school. Vbe na zuwa sẹ na igho mẹ ya fẹfẹ ni na ya je school, ma wa mẹ ta fia nọ. Uwa rhie ọsẹ wẹ kpa vbe owa, wẹ what I tell you? Okay, tẹghe mẹ ghi ya rhie ne gbe uwẹ. As old as I am, eba ye te tafia. Iye, ọ ghi mẹ vulcanizer wẹ I gha gbọn nọ. Ọ ma ghi mu nọ dey come out. 100 naira. Unu ọmwa ghi pass tire vbe ẹdẹ. Eh? Ma wa wa gua vbe gua wa lie. Faith. Yeah, man. It's okay. How about you? Di o wẹ sẹ na de tu. Family no get chance, you know. But we keep it you. Each other know where you know. Each other know one from the school. Hey, Faith. But maybe me keep it here. Mi a je mi eso ya no. Na mi gbe de de ni wa no. Wa ya mo mi ze gbalegbe gbalegbe mẹ mi na me do na. Eh? Aye si ma wa plan. The baba bẹgẹ esi. Oh. Yo, my sister. Eti wo e me ya fi send. Inu bo e me next. Awa Jesu. Mama mi na. Ya mi bata ke gba mi na gba mi na. Ọ ghi fine. Mẹ mi bo ya wo makeup, mẹ mi bo ya wa na. Because ẹvbo na, ọ ha mi kan ni mẹ sister. Ẹghẹ mẹ ya je school ni, ya te wa ya wa. Mẹ se kwa. Abe wa bi yẹn. Wọn wa do se kenu wa ye ba ni yẹn. Afa na. Ẹni ma je na egbe, ma gbe mẹ egbe. Wa isi na wa mu, si na wa bi o. But I forget to say, Ọ wa ma. Ọ wa ma nẹ wa ẹwẹ. Ọmọ wa je school lati, ọmọ mi na. Ba ghi ru, ye ni ni na wa ji, ye na wa ya je school. Ọmọ yi na wa mu fua. Mo bere, mo bere. Yi na wa mu fua. Mami wina. Ah. Not believing in him. Oh, mommy, oh. Mudia o. Ya tie school. Theatre art ma tie brother. Theatre art no. Ẹ ma te tie mama mi wina. Theatre art. Mama mi wa, mama mi wa tie. Theatre art. Ọ ni ya ni we cinema, ya ni we drama. Eh no, brother. Eh no. Mudia. Theatre art we tie. Ugume ru wa ka mata ma we u je school, but you je school ada na theatre art tie o. Una wa ha ma mi. Eh o, mama mi guan sẹ vberriọ ni na, mama mi guan sẹ vberriọ. Ọ ya mi ya tama wẹ na, la ọ te una vbe miẹn ne u vbe gi. Ẹ ma sẹ na wẹ film na. Eh, uwẹ? Yeah. Hey! Ọ wa ru wa kpa, ma ka mẹ wẹ, emọ ma wẹ tie. Mẹ ya, boy. Ọ sẹ mọ kpa, e film wa ru, u ki gba ẹdẹ ọkpa, usẹ ba ma wẹ film. Kele. Ba moto nọ, daddy moto nọ la hian, moto nọ, moto nọ. But I told you, na wo wo, because na ma gele lead, na joke yi, na wo wo. I trust ẹ, ẹ to re, ẹ, ẹ, moto ma. Gọye, I gha tie ẹre do mẹ ẹmwata. Ọ vbe rhie wa eva. Wa gha ghẹ ọni wa gele tie vbe school. Wa gha gele wa wẹ film. Ẹ a fi wa sa wa ya iko ya mu mwẹ. Wa sẹ ma. Adeghe ọni nọ. Wa sẹ rọn ko wa fi. Wa mi wuna nọ. Uwe, uwe. Uwe, uwe. Ẹ o. Ọ wa gele rọ sẹ wẹ ni ẹmwata. Iwinna nọ gele wa. Wa wo gie o. Ibi asọ wa ghẹ, ibi akekwe, ibi akekpe ya gbọ, iye ta mẹ wẹ ni a wẹ film. Let me say this thing na ya. Hey, ẹ mi na sọ sọ fẹ lu wọ fẹ kẹ bọ ni winna. Later on. But I say, ẹ wẹ ni, ije la ye ma ni. Ẹ lọ ni sẹ lẹnu ya ẹ. Ọna, ọna lẹ ba mẹ boyfriend wẹ. Inu ọta na ma sẹ na rrie la ẹ. Ẹ boyfriend wẹ. Ẹ ba ni wa rrie la ya. Ẹ ba de, ẹ ba trust ọ. Ẹ ni a lẹ na sister. Ẹ ko ya rrie rrie mẹ o, ko ya rrie rrie mẹ. Baba wẹ se o, baba wẹ se. My guy, you get package when you want. Very good package. Fall in the hand, no cry, fall in the hand, then you want to see your boy. Because boss ma, you have to be there now. Fresh banana for the one. Yeah, me, yeah. You are feeling the kind of experience. Fresh banana. I guess if I were na mi we na we hin. Na we anyi bo ti. Okay, okay, okay. Fresh banana we that school na banana we just go. Okay, yes, I understand you. Everything I understand. But you are only one, then one. Hey, you like it now, you understand. You are the last one to see where. This package now. You should see, see, before you hand. Then na wa vun kun, wa vun we, we be trading, eh. Ija, then we ta wena. Look at the ugbe ya, forget all the, ya betray you, we betray you. Go out, tell me no matter. All right, now. Yeah, can you? Now, yeah, that is good now. Wa te iran ni vbe drama ni vbe school, wa te course ni, theatre art, yes. Theatre art, you are studying. Now they are looking for jobs. Mẹ tama iran wẹẹ, mẹ wa wan si ne ọ wa dee do movie, a producer and a strong director. Mẹ ọ te wa fi iran la industry. They were so excited. Wẹ wan si, wẹ wan si ne ọ produce movie a? Wẹ o, wẹ mu ebe Mike lele emwa location. E producer mẹ ma khin, ẹ vbe a wi, ebe Sam ma, ebe Mike mu khian. Ẹ wa mu ebe Mike khian, ọ, so. Ẹ mu ebe Mike, okay, okay, film ya, ya understand wẹ. Eni wẹ ya kha wẹ, te uwẹ khama iran wẹ mẹ, wẹ producer abi director. Director wa hin. The director mẹ. Yeah. Eni wẹ khama wẹ the girls. Yeah. So, iran kha. Ah, they want to meet you. They want to meet you. Of course, you're a director. Guy, no go fuck up. Well, as I know you are old, no, you do it. Okay, okay, how far? So, when you be for Now, the game is, it makes sense. Ọkpa wa te osọkọn ni de kọkọ nọ wa nẹ. Iran rẹ ra. Nọkpa rẹ na eni ọghe ọsisọ nọ ni tọ ni. Eventually, she comes every day, every day. But the package is, ma wa ya wu ya na. Just the normal. Uwẹ ma te vbe movie han iran ya ru. Uwa mu ẹre ne iran wẹ, ọnọ na ọsi, boy, wẹ na hin, wọ brother na, wọ brother na, that's all. Solo the solo. Hey. Solo. Wa vbe gha vbe guess na. Forget it. Wẹ na kha wẹ na make sense na. Iran gba ko yọ. Wẹ wa di kota. No, na ru so, no so kẹ ni wọ kọpa ni wọ ni. Ọni a wo mẹ wa di wọ de boy ọni. Ọni wa ru. Ọgbọ ọni wa do peace. Ọni wẹ na wa sẹ de wa choose. So, do we agree? No, no, I'm game. Good. Yeah, I agree. Yeah, yeah. Me, okay, now, he may he do act as a director. Director. So, yeah, I see, I need a director. Okay, no problem. What's in the care? I know what to do. Okay. Correct, correct. Indeed. We are in the Ghana. We are in football. Na gbọn ya. Iyo. Okay, correct. Yeah, I go away at that thing, man. You should believe me as your man. Always seen is believing. Yeah, yeah, ni mi one. No problem, no problem. Ni mi one. Na later matter, na later, yeah, later. No, sure. Mi aka na mi a mi director. So, na job na. Oh, yeah, mo gba. So, yeah, mi o, mi na ni ma, o, so, mi ma ya, o ji. No wahala na. Okay. Later, later matter. Don't worry. Alright, cool. Sọkẹn. Sọkẹn. Odo ro wa. Iwe ma, ikọ ma. Dọmọ, sir. Sọkẹn, wẹ ye? Sir, dọmọ. Director, you are fine now. Ih, ẹ na ye ma dọmọ, mo khian. Dọmọ, sir. Iyo, la mu dọmọ, mo ka, dọmọ. Dọmọ, sir. Okay. Sir. Dọmọ. Yeah, they tell me here. How are you? Cool. Wẹ tota, wa mi na guan. Ọsẹ wẹ ni wo, wẹ ti ọsẹ wẹ nẹ, ọsẹ wẹ na de gẹgẹ. Oh, yeah, wẹ tota, tota bẹ, tota bẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ẹ o, ya mu tie, ya mu tie, director ni na, wẹ tie. Director wa. Odakọ. Faith, Faith. Ehẹn, lare, lare, lare. Director ne ọ gha tama ima vbe ẹtẹrriọ. Ẹn, lare, ọre nọ, ọre nẹ, wa die obọ na, die obọ na, die obọ na. Ehẹn. Lọmọ ede. Ẹ, ọ de, ọ de. Ẹ, Odakọ. Yeah. Yo, Oda. Yes, okay, ọ si vbe gun ẹguan. So, ọ khama mwẹ wẹẹ, owo ne wa. Ẹ, okay, brother, kpe ma ke gba iwinna, ma mu iwinna. Ọ na vbe do khama ima ghẹ rẹn vbe mu ọmwa nọ rre, ẹ ti vbe ma ye. Yes, of course, acting job is the best career you can ever think of. You understand? So, Ewena na, ọ wa gele, ọ na mwẹ the zeal, ọ na mwẹ passion. Ọ̀rẹ́ nẹ. Eh, guys, Kọ. Kọ. Wa mu sẹ vbe na, wa ni gbe. Epa kọ. Afa na. Brother, no, we are ready now. Iran ma rẹn tama vbe iran tie vbe school. Ah, bros, look here. Ẹhẹn, ya ye. Ah, ah, wa ye mose mose. Wẹ Wẹ I gha guọ sẹ wẹ guan ban, 'cause ọ wẹ ye oni, wa act. You know, so I'm a director. Emwi ne ima tie vbe school na, ẹ ti ma wa ni ma. Oh, you wa tie vbe school. Oh, good. It means you guys, well, you're gonna do well. Yeah, they do the in and out. Yes, yes. And what we are, you know, what we are, you know, wa dey camera friendly, kakabọ. See, I'm going to make you guys a star. But do one. I'll make sure we're, in fact, we are even already now. So a star, Wa rẹn bronze na. Ma ọ ẹ da. A star wa ni ke, because e make stars ni bun ne vbe do na. Kakabọ, mẹ wa rẹn. Wa, somebody like Ebony, you know Ebony? Very well. Ah, mo make Ebony. Ipa ẹwẹ ta. A Frances, this other girl already Denmark. I made Frances. Eh? This other girl, I say that my little girl, it won't I believe. Eh? Make any yarn. Epa, mi ghe de gue si, o he make. Oh, the boy of Yao. Oh, the boy of Yao. I mo make any yarn. Ebo ọbẹ wa nọ. Iya. Sẹ de gbe idibo ọmwa yọ dẹ. Gele. Mama ke na pick the boy. Eh, we de gbe ya, ya, we, You have the talent. This other funny boy, me I say, this my small boy. Omo balance. Omo balance. Omo balance now. Yes. Yeah, yeah. Yeah, we go get. Eh, bros, So, why you not ready? So, make one already. Eh, we say, brother. I was super now, and our audition. Sure, sure. Okay. Me wa be on it. Yes, our audition, that's the first thing. Okay, sir. So, our audition, our pass, forget. A problem, Papa say me. Papa say me. A problem, brother. That's what I say, no more. We say. All right, Afenairo, you guys are beautiful. Yeah, thank you very much, sir. Thank you. We say. Father, we say. Oh, no, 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 no. No matter now is the date of audition. So, ya will not see talk kakabọ. Okay, okay. But when we are doing, we are doing, so no see talk kakabọ, na me we, ya so I go and watch it in the No, this other, like, me, you know, I'll pair her with Ebony. Okay. This job in my own. Okay. You understand? Then why, I think, this other, the big boy, let me take the wife of the boy. What? It's a very, it's a big character. No problem. Yes. Let me take the Ijọmọ wa na hin. Okay, no problem. So, Ah. I fail audition. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Sọmọ wa sàmì máa dẹnu wa kí nígbà wa mọ̀ gbé. I fail ẹ. That day pot is born again. Yeah, yeah, wa The salvation of God, the salvation of that pot must be genuine. Ọmọ, yo. Okay. Ọ̀dà wa kà yóò. Trust me now. Information. Sogo. Come on. No, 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 wa mu gie na. A pe ya ku ẹre. Ige a dege mi la o. Uwẹ gu mi ya wa. Ọmọ na ke sọkọ. Ne ọ wa ya sẹ school ni, mẹ ye de gbe wa mẹ rẹ, na wẹ mẹ te gbe. I te wi muẹn nọ. Te wi muẹn nọ. Ẹ, muẹn rẹ na ye. Wa kha ma. Ni sọkẹ wẹ ya ke school. Wẹ mẹ ye de gbe ọmwa vbe landlady ne uwa na. Na ẹ na ọfu. Ah, ma friend rẹ. Wẹ, Wẹ sẹ ya mu ghe egbe, u kpa owẹ, u ghe Usọkẹn ghe. Ọ gha rẹn ne ọ sunu na. De emwi ne ọ rre ugba, ugba wa gha viọ emwi na mu khian kha. Hey! Okpo ma fo ọkhọrọ. Eji nene itu nẹ vbe school. Ọ i zẹ tututu ọ na khẹrrian. Wẹ ya gie ọghe imẹ yan. Solo. Sọkẹn ne uwẹ kha na, emwa ne ọ rẹn, u ma rẹn iran. Ọghe ne ọ na wẹ sinima ghẹ do. Ẹ na wẹ rẹn. Wa vbe rhie mwẹ. Igho na la Sọkẹn obọ. Igho na la Sọkẹn obọ, ne imẹ re vbọ elo. Igho na, igho rhie mẹ, iran ma sẹ owa, iran ma sẹ owa, do tu ma. Ọghe sinima ni, wa vbe rhie mẹ ba, mẹ ọ na vbe a bẹghe mẹ wẹ, ẹkpẹti ughẹ ọghẹ do ni, mẹ vbe a la zian mọ. Ẹhẹn. I kakabọ o. Wẹ a wa la kẹrẹ. Adeghẹ ọnii nọ, ne u la ọ, wa ya viọ igho owa, ọdafẹn, ya rre visa. Ah, wẹ ladian nene khin na ya. Ẹ yọ gbe wa. Kakabọ, ija. Wa viọ ebo wa rrie evba ya, ya. Emwi kherhe ni khin. Aha. Emwi kherhe ni khin, a viọ nuẹn. Egbe mẹ ghẹ ne uwẹ ya si igho wa sẹ, ma unu ghẹ ya sa. Ẹhẹn. So wa viọ ebe wa mẹ na ya. Tama wa tama director wẹ, u mu owa rre nẹ o, wa hẹn ghi ma nẹ o. Wẹ kere ọ sunu, ọ vbe dẹghe ma wẹ ebo wa vbe rre. Ẹhẹn, ọ ma yan, mẹ a wa viọ rre, do ya iwu egbe gedegbe. Kakabọ. Eye, ọ ma, ya vbe mu iwu rre. Ọ, ya egbe. Iyan o. Mẹ miẹn nian. Ẹ o. Ọ. That day rock. Ẹgbẹ ya igbo ya bolo anẹ. Ye wa khian. Gbogbo ẹvbo. I vbe lele Libya direct ẹvbo. Ọ. A vbe bẹrẹ. De khian mẹ. Wẹ drama. Wẹ kiasẹ. Mẹ ka tu wẹ brother wẹ kọ na. Ọ i ta ya. Ma miẹn ke ma rhie vbe kẹrẹ director. Ma na wẹ ni so. Wẹ rẹn wẹ, director ni vbe lele ẹke mwẹ. Ọ, wẹ na vbe dẹgbe ebo lele ẹke mwẹ. Gbe vberriọ ni, ẹ ma na. Ẹ ma. Ẹ ku fa vba o. Imẹ ku, ke imẹ ke ọ ka sa lo yẹ ke wẹ. Mẹ ke uwẹ gie, mẹ ka lo yẹ ke wẹ nẹ vbe owa na. Guan na. Ọni a ta na. De na ta. Ọni a ta na. De na ta, ta. Okay, wẹ ghi gbe erriọ ni, director ni, so wẹ imẹ gie. Ẹ wo gualọ iwinna. Nene iwinna ye ghi. Ne imẹ na rhie uwẹ gie ẹvbo nọ ya ma, I tama na wẹ wa wẹ film. A do gele miẹn, ọ gele wẹ film, ọ do kun mu yọ, de gu ma kọ da yi mẹ obọ. Wẹ ghi sẹ evba wẹ na ya rhan wẹ nẹ, mẹ tama wẹ wẹ rhan wẹ nẹ. A de kue gele vbe mu wẹ buan. De kue gele vbe mu wẹ buan, de du wẹ ma khian kue wẹ vbe ẹki ọkhọrọ. Wẹ ma te a ma kẹkẹ wa wẹ da ni, sisi ma wẹ gba rọ nẹ. Ẹmwẹ ne ọ ya gu mwẹ guan wẹ, iwinna nene iwinna, ẹre iran ya wẹ, mẹ ka rẹn vbene iran ya wẹ nene iwinna. Ẹmwẹ ne ọ ya ta nọ wẹ, I ma na kue ne irẹn, rẹn kue ne irẹn rhie vbe nene iwinna, ẹwọ ne imẹ gie. Wẹ ọ sẹ ma tama mwẹ. Wẹ wẹ, u khian fian wu dẹrẹ wẹ, u mu landlady. Vbe wẹ na ya wẹ ya ku na ku nọ sẹ mwẹ. Hẹ, ọ da. Ọkpa wa eva wa khin, ọkpa wa eva khin, ne ọ ma rre uwa eva, ọkpa wa eva, imẹ kpa wa vbe rẹn sẹ, imẹ ghẹ kue nene iwinna, ọkhọ te ima winna. Ẹrhu de vbene erha mwẹ ya, I ro viọ mwẹ vbe owa, I ma miẹn iwinna, I ma miẹn iwinna, I ma miẹn iwinna. Ọ si ẹ. Ya gbọdẹ na sẹ ẹmwata. Wẹ sẹ jere wẹ, iwinna na na, wẹ na suẹn wẹ nẹ, ma de te wẹ kiri suẹn wẹ, ma igho ifẹkua, I da ye uhunmwu. Igho na, igho kpa fẹkua bu wa, wẹ a ji mẹ rre. Ọ yi mẹ te kue, ẹ yi mẹ kue nẹ. I guẹ guan. Emwi ne ọ yi mẹ ya rhie uwẹ gie, erriọ ni khin. Ne u vbe ne uba wa, ne u vbe ne iran ẹtin ra mu. Ọ yi mẹ sẹ kaka zẹgẹ a wa wẹ bed vbe rriọ mwẹ vbe uwẹ. Rhunmwuda wẹ gha fe nẹ, vbe a kue wẹ ghi yi mẹ rre, wẹ ghi dẹ yi mẹ. So, vbene imẹ wa vbe vbọ ọnii, ọ si mẹ ọkẹn. Wọn na, ọnii si mẹ ọkẹn. Egbe rọ ni. Ọ wa khẹke o. Ọmọ ne ọ wẹ iran ru ijobọ nọ, mẹ tọ ru ijobọ nọ. Emwi na mwẹ a ya sa. Ọ wa khẹke. Emwi na mwẹ na ya sa. Egbe rọ ni khẹke. Ah, te imẹ kpa ẹre rhie director wẹ iran, director ede rriọ, je imẹ ghẹ vbe I ẹguẹ rọ, ọ te ima miẹn iwinna. Ọ ma, Osa wẹ sẹ, ko la na ya, obiẹ, wa biẹ obiẹ ni ta. Osa wẹ sẹ, emwi ya de yọ vbe rọ ni, ọ wọ mẹ wọ imẹ nẹ, yẹn vbe wọ khian nẹ, wẹ vbe enjoy, ma ya enjoy, ọ vbe ma ya gbere, u yọ vbe Osa. Ọ ma fọ. Erriọ wa. Abi tuẹ wẹ ma yọ ye gbe sẹkun. Erriọ wa nọ. Ni wẹ ita na, wa ta ẹ. Erriọ wa nọ. Ọmọ, go. Sokpan emwi ne uwa ru ni ẹ ma o. Emwi ne uwa ru ni ẹ ma, emwi ne uwa ru ni ẹ ma, ẹ rre ya wẹ emwi. Emwi ne uwa vbe ru ni ẹ ma o, emwi ne uwa vbe ru ni ẹ ma. I na rhie girlfriend mwẹ gie ọse mwẹ. Ne ọ rhie la iwinna, ọ na suẹn rhie ọse mwẹ o, ọse mwẹ na ya kue nẹ. Emwi ne uwa ru ni ẹ ma o, emwi ne uwa ru ni ẹ ma, Osanobua khu uwa. Bye bye. Wa ku tie mwẹ, Imo Osa. Ọ vbe ghe o. Wa tie mwẹ, ọ na tie mwẹ vberriọ. Vbene wẹ kevbe ye ọkpa tie mwẹ. Sọkẹn. Wa tie. Ẹ rhunmwuda ẹre. Ẹhẹn, ẹ rhunmwuda ọgha, okay, vbene irẹn ye na, iran ọ lọlọ ẹre. Ọ vbe a lọlọ egbe ni ẹre. Can you imagine? I lọlọ egbe. Ọ ni wa o ma gba. Oh. Wọ́n sọ. Èmi náà wà fi wẹ́rẹ́ tọ̀. Èmi náà egbe do alọ mwẹ, ni wẹ egbe. Ah, ah, èmi náà egbe do alọ mwẹ. Ọda ni gbe, ọ wa kabọ da mẹ, kabọ da mẹ. Wẹ mẹ, fiancé mwẹ ne ọ lọlọ mẹ, ọ do a lọlọ vbe dede, can you imagine na? Insult ni khin, insult ni khin, mẹ ne ma rinmwian vbe side, insult nọ na. La, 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 egbe, Kamati, ẹ yọ wẹ ya ya wẹ mẹ. Since ne iran wẹ ne ọ bu kue, but u jeri wẹ, mẹ na, ne u wẹ na, ne u yo yan na, ọ zẹ vbe kevbe ẹdẹrẹ na. U ma suẹn wẹ ne film na yan, mẹ na mu direct, mu introduce wẹ my director na driver. U ma suẹn wẹ ne film na yan, u ma khin ni, u ma khin ne ọ gele film na yan, u ru ẹre yan bi. Ẹhẹn. Ẹ na miẹn wẹ, ne ọ tama ẹre ne ọ ghi wẹ ya ọ, ya fẹfẹ tama ẹre wẹ, ne ọ ghi wẹ ọkpa la eva. Ẹhẹn. It's okay, no problem. Rhunmwuda nẹ, ọ ma de emwi ne ọ rhia, u rhie nẹ ya re director Nice. Ọnii ọ vbe khama uwẹ wẹ uwẹ vbe a lele, u vbe a lọlọ dede ra? Ọnii ma u vbe a lọlọ dede. Lani sẹ, wẹ dede wẹ. Wẹ dede wẹ, mẹ wẹ ya ru. Ivbi ni ya wẹ ya ru, ivbi ni dede ma ma ya ru. Wọn, ẹ lè gbé ìtàn wọn, ẹ lè gbé ìtàn wọn. Ya gbẹ wọn. Ìyẹn ò dé wá tí mi. Ya gbẹ wọn. Àmọ́ ẹni wà mọ̀ Yorùbá ní ìtàn rẹ̀ tó. Mẹ ne wẹ na, jere wẹ mẹ na, ọ ni wẹ ghi director Nice. Wẹ ma suẹn wẹ ne drama na, ọ ma khin ye, ma khin jẹnẹ fi na ya, orhu ne wa da. Wẹ wa khin ya ne ọ ma gu gbe rẹ, eno mi sunu na. Ya vbe tama director Nice wẹ, a ti ba mu visa na ma inu, a ma winna ye dede ma, ne ko wa ba. Ọnii ọ vbe siẹ. Nene director Nice ne u vbe rhie ima gie, ọ vbe siẹ ne uwẹ na vbe lele dede. U mẹ tọghe dede ne u rre na, wa tọghe director Nice. Na, u wa rrie. So, U ma gu ẹko, ne u kpọlọ sẹ na, u ma gu ẹko nuẹn. Tọrọ wa keke. Ye, baba, mo ne te mota, mo ne te mota. Ma na do a rrie, oi ma, oi bi mi, ma na wa ti so. Director nọ rre evba ni, director Nice. A ghi wẹ fo nẹ, ọ na rhe kpe vbe la owa. Ọ ye vbe la owa. Ẹ na ya ru vbọ. Ọ na dọlọ gbe vbe audition ni ọ vbe ru owa. Erriọ gele wa kha. Erriọ gele wa kha ghẹ, erriọ director na wa ye. Erriọ wa kha ghẹ director na wa ye, ghi ya obẹ vbe koko. Vbe tọrọ na, ọ khian kpọre. That's not talk well. Another person do for inside. Ama. Ọ ghi ru nẹ. Brother Solo, ọ na vbe zobọ, ẹ ma ghi. Solo nọ rre evba na. Hey! Wa fo. Solo mẹ, Solo nọ rre owa. Solo nọ rre owa, ma ko nuẹn, I ta. Igho gba mọ na tu investment. Ghe kue, investment ye best. Uni ya sẹ egbe director. Iye ni a gele wi ya wa wi ya vbe avbe director wa wi ya vbe cinema na. Ma mi agbọn, gha gbọn. Itẹ wẹ te vbe a fi ovbe ne fi ebe, vbene uwu a sa mẹ ni. Sọkẹn, wẹ wa owa vbe ya. Emwi u ya rre, ọ ma mẹ ko mu rre, mu fi obọ. Ọ ma ghi vbe ladian. Wa gbọn wẹ na. Ọna ne ọ ma vbe na dẹgbe simenti ya, ọ ghi do a gie ọgia agbọn na. Ẹ rriọ, u miẹn ne u si mwẹ fi. Ẹ? U ma ghẹ kua la ọ. Okhuo ne ọ ghi ya lovbiẹ ẹko fia ni, a ma rẹn ghẹ kua la ọ. Ẹ na gu yo, u wa fẹko ya tie okpia ne u rẹn vbe ọ mu ẹko nuẹn, u ya tie ẹre, wa rẹn gbe, u na gha kua ni kua. Go. Baba, imẹ nọ ghi vbọ, imẹ nọ ghi la vbọ. U ma nọ ghi la vbọ. De ma ghi vbọ? De Solo nọ o. De director Nancy nọ. De director Nancy nọ o. U ma ghi rẹn. Ya tie iran eva rre. Kọ. Abi na wa zẹ egbe wa ibiẹ nẹ ne ọ khọ vbọ ọ khian mu. Abi? Jọkọ wa gbọ. Iye! Wọ́n lọ sí mi sí wàhálà o. Ọni na gha ya mu ẹko, ọ ma vbe miẹn director agbọn ne ọ vbe mu ẹko nẹ, e Nice ọ vbe ya mu ẹko nẹ, director Nice. Mẹ ma khian ni ke direct. U ma bẹghe Aduosa ne ọ ya mu ẹko ke odọ rre. U ma bẹghe Osasu Igwe ya mu ẹko ke odọ rre. Ẹo, u ma bẹghe Eric Ugbọmọ ya mu ẹko ke odọ rre. Avbe director rre da vbe de na vbe na ghẹ sẹ Lucky. U ma miẹn vbene ọ mu ẹko nuẹn, u na wẹ e director Nice. E director Nice. Ama, ọ ye gbe ovbi suẹn Nice nẹ. U ma miẹn Solo tie rre, wa mu ne Nice, wa ka ma wẹ ne ọ wa viọ ne a ya rrie okhuo, wẹ ne ọ wa viọ ẹre rre. Wa dee. Investment ya. Investment ya. Ẹhẹn, jam. Baba rẹ. Baba rẹ. Ẹhẹn, so na director ne set na. Baba na director ne set na, I nọ rẹ. Wẹ director. Director, ma tata bela bi. Ọmọ na gbe ye gbe na gbe ko yọ na ma ni tata. Baba, ẹyin, ẹyin, ẹyin. Ẹyin. Ẹyin, ye ne ọ mu ẹko mẹ, yọ director. Bọ ọghe na bi na yọ director, yọ mu ẹko mẹ. Wẹ director. So na you give my daughter belle. Na ka mu wa mi bọ ita. Bẹbẹ na wa dia. Ma ki dai. Ọghe ma ghi wẹ. Hey, yo. Wa kọ si the mic. Uko, wa ye school, wa ya tie ya wẹ drama ẹ, wa ya tie ya wẹ kpẹ, but wa ma tie ya nọ wẹ ku nọ ma ẹ, ya gu wa. Owa wa wi mẹ nọ, ayi sẹ wa wi yẹn nọ, na la wa yẹn nọ wẹ ku mẹ, e ku mẹ ku mẹ. Ẹ, na tie. Ìwọ wẹ fíìmù. Ìtàn àti director wa. Ìwọ wẹ fíìmù. Ìwẹ fíìmù. Ìwẹ fíìmù. Ya ọ̀nà ẹ̀ fíìmù wa. Out of three best friends, you don't want to give me belle. Okay.